Ghi bhuru ampon èterrangaghi bahwa aqallu zamanil haid ka'dinto yaumun wa lailatun, bahwa haid nèka palèng sakonè' saarè samalem. Wa ghalibuhu sittun aw sab'un, biyasana pètto' otabâ ennem arè. Palèng bânnya' 15 arè. Ka'dinto parlo èjellassaghi dhâri katerrangan sè maos ghi bhuru bahwa palèng sakonè' haid ka'dinto saarè samalem. Tapè dhâri saarè samalem ka'dinto, nèka bisa-bisa haid nèka bisa 15 arè. Tettep okoran nèka okoran saarè samalem. Maksod kaulâ sanèka, bâdâ orèng nèka kalowar haid è dhâlem rè saarèna coma 2 jam, misal. Kalowar haid tangghâl 1 2 jam adâ'. Tangghâl 2 2 jam tadâ'. Tangghâl 3 sajjhâm, misal nèka. Misal. Tangghâl 4 sanèka. Sampè' 15 arè. Sampè' 15 arè nèka ternyata kalowar dârâ nèka sang ètong-bitong. Dâpa' 24 jam, dâpa' saarè samalem, maka sadhâjâna nèka nyamana haid. Dhâddhi haid nèka sanapa arè? 15 arè. Arapa mè' 15 arè? Karena kalowar dârâ selama 15 arè nèka mon ètong-bitong dâpa' 24 jam. Ghi, dhâddhi orèng lakè' nèka kodhu tètè dâ' haid nèka dâ' rajina nèka. Dâ' nèka. Bânnè kèng pas atanya adâ'. Bâdâ kèng jârèya nèka tok lagi. Pakai bisa nyerang terros rè kènè nèka. Pas kèng sè nyerbu terros. Ya, panjhennengngan nèka kodhu nèka. Oh, misalnya lagi. Rajina sampèyan nèka mèhèt nèng 6 jam, pas tadâ'. Ka' engko' la tadâ', ka' omong la tadâ', halal lè', dâ' nèka. Bânnè dâ' nèka lagi. Iki bhender nèka, tapè saparo bhender nèka. Misalnya dâggu' kalowar polè, ya engko' bâdâ polè. Molaè bilâ itu sè bâdâ? Misalnya lagi, molaè ghellâ' jam 6. Tèngghi misal jam 9 tadâ'. Engko' la tadâ', ya. Lah, nèka berarti nyambung. Dârâ nèka bi' bâri', ghi. Nèka dârâ nèka berarti nyambung bi' bâri'. Mon bâri' 6 jam, mon mangkèn 3 jam berarti 9 jam. Tadâ' polè. Padâ ghu mèhèt polè. Ah, nèka èbitong. Pokok haid nèka manabi okorra kalowar dârâ nèka selama 24 jam. Mon ètong-bitong è jemma, berarti nèka haid sadhâjâ nèka. Dhâddhi bâllung arè, engko' sè kalowar dârâ bâllung arè kèng ghâ'-pegghâ'. Lah, ghâ'-pegghâ' nèka bitong. Mon dâpa' 24 jam, berarti nèka haid sadhâjâ selama bâllung arè. Èngghi. Haid sadhâjâ, mon 15 arè, 15 arè kèng jhâ' sakejjhâ'. Èngghi bitong nèka. Mangkana orèng nèka wajib mètong kalowar dârâ nèka. Orèng binè' bilâ kalowar? Iyâ, dâ', bilâ lè' kalowar, lè'? Jam 1 ghellâ'. Ollè jam 1. Sanèka, lè'. Nèka manabi sè ta' normal. Biyasa ghâdhuwân rajhi ta' patè normal dârâ haid. Males biyasa terros lagi, biyasa terros. Ghi' lo' ponapa. Tapè tetep setiap kalowar nèka palèng enten bi' sampèyan nèka ètolès jemma bi' tangghâl. Palèng enten nèka. Karena takut dimungkinkan terjadi nanti istihadah. Dâ' nèka, lè. Takut terjadi istihadah, dhâddhi manabi istihadah, dhâddhi orèng binè' nèka ta' ènyamaè istihadah mutahayyirah. Dhâddhi mustahadah mutahayyirah. Mon orèng ta' onèng bilâ kalowar, tangghâl bârâmpa kalowar, la bingong orèng. Adâddhâ bârâmpa nèka bingong, akhirnya untuk menentukan di saat dirinya istihadah, untuk menentukan haidnya ini terjadi kesulitan. Dhâddhi palèng sakonè' nèka, haid nèka saarè samalem, tapè kadhi ghellâ' nèka bitonganna ghi, kadhi ghi bhuru nèka. Dhâddhi misalnya haid 15 arè, engko' jhâ' kalowar dârâ 15 arè kèng ghâ'-pegghâ'. Mon ètong-bitong, nèng, misalnya nèng 20 jam, mon nèka istihadah berarti. Dhâddhi selama 15 arè nèka istihadah nèka. Manabi kalowar dârâ 15 arè, ghâ'-pegghâ' kèng mon èbitong ghenna' 24 jam. Berarti 15 arè nèka istihadah. Sanèka. Jhâ' sakèng apasa'an wajib aqadha nèka 15. Otabâ kadhi ghellâ' kèsa pegghâ'. Nèka wa aktsaruhu Palèng bânnya' haid kan 15 arè. Bâdâ orèng kalowar dârâ 4 arè. Kalowar dârâ 4 arè tadâ'. "Ka', engko' tadâ', Ka'." Misal, yang sebenarnya, oh, ayo, iyâ. Rèng la tadâ' kan, sering gitu. Mè' ollè 2 arè bâdâ. Kalowar polè dârâ. Ghellâ' 4 arè berturut-turut kalowar pas ampet. Adus kan sanèka nèka, adus. Nah, adus sekitar sera sampèyan nèka, dâ' ghellâ'. Pas ollè 2 arè, kalowar polè dârâ. Kalowar polè 5 arè. Sanapa arè haid nèka? Lah nèka salama bâdâ è dâlem kurun 15 arè, maka nèka sadhâjâna nèka dârâ haid. Bân sadhâjâna nèka zamanul haid. Zamanul haid. Dhâddhi, mon dâri tangghâl 7 sampè' tangghâl 4, tangghâl 5, tangghâl 6 prèi, tangghâl 7 kalowar polè, sampè' tangghâl 11, èngghi nèka haid 11 arè. Sanèka. Anapa 11 arè? Karena kalowar dârâ sè nomer 2 masih di dalam lingkup 15 hari. Oke. Nah, terros, mangkèn misalnya kalowar dârâ 7 arè. Tangghâl 7 sampè' tangghâl 7. Pas tangghâl 10 kalowar polè. Terros kalowar sampè' tangghâl 18. Misalnya nèka, tangghâl 10 sampè' tangghâl 18. Haid sanapa arè? Haid nèka 15 arè. Dâ' nèka, 3 arè nèka istihadah. 3 arèna istihadah. Oke, nèka pangghâmpangan, rèken napa conto pangghâmpangan, nèka, nèka. Conto. Nèka padâ, rèken beri conto sè ghâmpang ghulâ nèka, beri conto sè ghâmpang. Misal tangghâl 5 berarti nèka lebih dari tangghâl 20 berarti nèka istihadah, sanèka lho. Mon tangghâl 5 kalowar dârâ, lebih dari tangghâl 10, lebih dari tangghâl 20 berarti istihadah. Oke. Jadi misalnya sampèyan, rajin sampèyan kalowar tangghâl 5, kalowar haid, dârâ haid sampè' tangghâl 15. Misalnya, kan 10 arè nèka, nèka. 10 arè nèka. Pas dhâggi' tangghâl 21 kalowar polè. Apa nèka nyamana? Nyamana istihadah nèka, ghi. Karena sudah keluar lebih dari 15, di atas 15 hari. Ghi. Oh, anu nèka, mon ghi, mon, napa bisa mon èjelasaghi lanjhâng, bân bingung. Tapi insyaallah, kudu yakin, rèng padâ kiyaè, insyaallah ta' patè bingung. Wa aqallu tuhri, palèng sakonè' soccè nèka 15 arè nèka. Padâ jhughân. Jadi, sampèyan nèka èkoca' adârâ haid, rajina haid dua kali, manabi soccèna dâpa' 15 arè. Jadi, kaulâ aberri' conto pangghâmpangan ghellâ' nèka. Dâri tangghâl 7 sampè' tangghâl 10 haid. Pas tangghâl 20 nèka, tangghâl 10 adâ'. Soccè, tangghâl 20 mè' kalowar. Berarti soccèna sanapa arè nèka? Soccèna berarti 10 arè. Nèka kadhi napa mon soccèna nèng 10 arè? Berarti kalowarra nèka istihadah. Karena soccè nèka palèng sakonè' kodhu 15 arè. Nèka. Soccè nèka palèng sakonè' kodhu 15. Tangghâl 7 sampè' tangghâl 10 haid, tangghâl 11 sampè' tangghâl 20 soccè. Tangghâl 20 otabâ tangghâl 21 kalowar dârâ haid. Maka nèka istihadah nyamana. Mon terros, dhâggi' terros. Pokok dhâggi' sè dâpa' soccè 15 arè, berarti nèka kabudina haid nèka. Kabudina nèka haid mon dârâna nyambung. Jadi dâri tangghâl 21 sampè' tangghâl 25 nèka istihadah. Ana polan, oh, arè ghi' masa soccè bhendher. Karena aqallu tuhri 15 arè. Tangghâl 26 kabudi, nèka haid anyar. Orèng nèka biyasana 7 arè. Mè' ollè 3 arè tadâ'. Dhâ' nèka bersè. Lakar bersè, carana onèng terro onèng bersè nèka bânnè kèng pabersè-bersèyan, dhâ' nèka. Lakar la bersè tadâ' ka'-rekka'an sakalè. Dhâ' nèka. Terros sè koca' dârâ nèka tadâ' ghi', bânnè tadâ' mèra-mèrana. Mon ghi' bâdâ tè-potè, nèka nyamana ghi' dârâ haid. Potè akonènga tèngghi nèka ghi' anyama dârâ haid. Terros sè koca' bersè nèka dinapa? Ghi' kodhu kapas sè palebbhu sè nèka lho. Kèng sampèyan sè ro'-noro' palebbhu cokop rajin sè nèka. Hah? Dhâddhi rajina, jhâ' lè tengok ka dâlem. Bersè apa enjâ'? Bersè adâ' sakalè. Adâ' tè potèna, adâ'. Berarti nèka soccè. Berarti soccè. Mon dhâggi' kalowar polè, kalowar polè nèka nyamana masa ghellâ' sè soccè nèka dhâggi'. Nèka bhendherra masa haid, saudara. Hanya orèng tetep bâjâ-bâjâ ngènè kan, engko' abâjâ. Engko' apasa misalnya, 8 bulân pasa dhâggi'. Apasa? Mè' pas ollè 2 arè kalowar polè. Sè ngakar kilo bâjâ engko' rè. Iyâ la kalowar polè rè. Dene. Lah pasana sampèyan nèka lo' sah. Berarti kemudian kodhu èkoto'è. Karena apa? Karena nèka nyamana qaul. Anapa? Masa soccè ètarèk dhâddhi masa haid. Tapè manabi menurut qaul lakkat lagi, èngghi soccè tetep soccè. Sanèka lho. Bâdâ pendapat ulama, "Weh, masa soccè ini pagghun soccè," sanèka lho. Berarti ta' wajib qadha pasa. Ta' wajib qadha pasa. Tapi sè kuat ya pendapat memang yang menganggap itu darah, masa haid. Èngghi nyamana noro' sè ghâmpang, bâdâ sè ghâmpang noro' sè malarat. Mèlah nyarè bâtro, jhâ' ta' noro' perrang budiyân nèka. Ta' noro' ahojjhâ ka Pangèran, budiyân la bâdâ sè ahojjhâ nèka. Ghulâ bi' sampèyan nèka la noro'aghi sè nyaman bhâi. Ghi. Pon ghi. Wa aqallu zamanin tahidu fihil mar'ah tis'u sinina qamariyatan taqriban. Wa aqallu zamanin, dhinèng palèng sakonè' zaman, tahidu sè haid, fi è dâlem zaman al-mar'atu, pasèra orèng binè', tis'u sinin, panèka omor 9 taon, qamariyatan, bângsa bulân qamariyah, taqriban, kalabân kèra-kèra. Kalabân kèra-kèra. Bulân qamariyah nèka bulân Hijriyah, nèka bulân Hijriyah. Bânnè ngangghuy bulân umum. Orèng nèka palèng sakonè' na'-kana' binè' nèka bisa dâpa' ka haid manabi dâpa' dâ' omor apa? Omor 9 taon. Noro' bulân Hijriyah, takriban, nèka, takriban, kira-kira. Berarti mon takriban nèka ta' harus pas. Korang 5 arè, korang 10 arè, sanèka lho. Arèya tang ana' rèya korang 10 arè saomor 9 taon. Oh iyâ, haid nyaman. Tang ana' rè korang satengnga bulân, nyamana takriban berarti makorang-korang sakonè', ghi' anyama dârâ haid. Sanèka ghi. Otabâ lebbi sakonè', nyamana dârâ haid. Dhâddhi omor 9 taon ghi, samporna omor 9 taon. Samporna. Tapè ngangghuy bulân Hijriyah, mangkana manabi ghâdhuwân kontrak otabâ ghâdhuwân kompoy, sampèyan nèka jhâ' tolès umum ètto. Dhâ' nèka lho. Tolès bulân lahir, bulân Madhurâna. Bulân Islam nèka bulân napa, tangghâl sanapa nèka tolès. Karna okoran omor nèka bânnè menurut syariat, bânnè menurut omor Masehi, tapè omor nèka menurut Hijriyah, sanèka lho. Sabânnya' kaulâ bi' sampèyan nèka ta' èpèkkèr omor Hijriyah, nah, sè èpèkkèr nèka omor Masehi. Masehi sareng Hijriyah nèka kacèk 10 arè. Nèka kacèk 10 arè, ghi. È dâlem sataon nèka. Per taon kacèk 10 arè. Dhâddhi è dâlem 3 bulân, 3 taon, kacèk sabulân. Mon la omorra 3 taon, berarti kacèk sabulân. Mon 30 taon, kan bisa kacèk. Nah, sanèka. 10 bulân. Takriban, wa aqallu zamanil hamli sittatu asyhurin. Dhinèng palèng sakonè' ngandung panèka 6 bulân kandungan, kandungan. Bâji' nèka omor kalowar bâji' nèka palèng sakonè' omor 6 bulân. Mè' bâdâ bâji' ghi' kalowar ghi' ta' dâpa' omor 6 bulân. Oh, nèka bânnè bâji' sampèyan berarti nèka. Kèng bâdâ orèng matoro'. Sampèyan abinè, nèka. Abinè sampèyan nèka sèttong orèng binè', misalnya. Bi' sampèyan marè ka polong tèdung, kèngèng ka polong tèdung nèka. Kol, napa tangghâl sanapa kèngèng? Lah, engko' lambâ' rè sè ngapolong tèdung bulân Molod tangghâl saanu, misal, adâ'. Ah, bulân Molod. Mè' iyâ, tang ana' mè' la rembi' kan tana. Ollè engko' sè apolong tèdung, iyâ, engko' ghi' ta' ollè 6 bulân rembi'. Ah, nèka berarti bânnè pottrana sampèyan nèka rèng patoro'an. Patoro'an, dhâggi' bâgi ka orèng è sampèyan. Adhing sapa rè, Lè', mè' bâdâ rèng patoro' dinna', adhing nèka. Tadi kan, ini sebut, intisab apa sih? Sè jelas bânnè intisab dâ' bapa'. Sanèka. Bânnè intisab ka bapa'. Ghi, sapa bâdâ rèng matoro' dinna' rèya? Kodhu nèka ampon. Nèka kodhu nèka. Iyâ, engko' kadhi napa? Haram ngako nèka. Mè' bisa haram karena intisab bi ghairi nasab. Dene. Menisbatkan orang kepada bukan nasabnya itu hukumnya haram. Bânnè ana' iyâ ko' ana', haram nèka ghi. Bânnè ana' iyâ ko' ana' nèka hokomma haram. Haram nèka. Termasuk dhusa rajâ nèka. Karena dia tidak berhak diwaliin, waliin. Nah, sanèka. Ta' ollè sampèyan bhendherra bhâtal wudu, sampèyan aromasa tidak bhâtal wudu. Kan sanèka kan? Banyak yang, apa, terbendung gara-gara nèka syariatnya. Bhendherra ta' ollè warisan, ollè warisan. Nèka. Dhâddhi mon bânnè, mon patoron orèng, mon korang dâri 6 bulân, nèka bânnè pottrana sampèyan. Sabhâligghâ mon sampèyan nèka misalnya naghi abinè orèng ngandung. Orèng ngandung, ya bâdâ orèng nyarè lakè. Arapa nyarè lakè? Ngandung bi' pacar. Malè bâdâ sè bertanggung jawab, misal lakè. Ayo, ayo, kocak. Orèng sampèyan la ta' kèr-pèkkèran, sè penting la nyaman, ya, sampèyan. Lah, nèka èkabin bi' sampèyan. Èkabin kapolong tèdung bi' sampèyan nèka. Marè kapolong tèdung. Dâri kapolong tèdungnga sampèyan nèka, na'-kana' nèka lahir lebbi dâri 6 bulân. Lahir lebbi dâri 6 bulân. Lah, nèka berarti intisab ka bapa' sè ngabin nèka. Intisab ka bapa' sè Intisab dâ' bapa' sè ngabin. Anèng sapa rè tang ana'? Mè' laènan ropana. Iyâ, kèng lakar ghâbây laèn sanèka. Tapè mon sampèyan yakin bânnè pottrana sampèyan, arè jelas bânnè tang ana'. Misal, sampèyan lo cè' yakin, ah. Yakin 100%. Orèng nèka wajib ali'an. Mon yakin bahwa ini bukan anak saya, orang itu wajib li'an, wajib asompa bahwa ini bukan anak saya. Tapi bâdâ konsekuensi hukumma. Napa? Mon ali'an berarti sampèyan kodhu atellak bi' sè binè' nèka, furqah alal abad. Perpisahan selama-lamanya, harus berani selamat tinggal, selamat tinggal. Nèka. Nèka konsekuensinya. Mon sampèyan ragu-ragu, tapè lakar bi' ko' èkapolong tèdung, ya wis la, tang ana' pola adâ' nè. Salambâ' rowa sè ngandung rowa. Ayo, ayo èlang palèng nè. Lakar ruwet masalah nèka, ruwet. Ruwet masalah nèka. Dhâddhi, li'an nèka konsekuensi hukumnya furqah alal abad. Tellak bi' binè nèka. Alal abad nèka selama-lamanya, tak bisa kembali lagi. Kalau li'an. Tapi di Indonesia ada li'an lagi. Indonesia ada li'an karena sumpah li'an seperti yang di, napa? Seperti sè èterrangaghi dalam Al-Qur'an, guys. Dhâddhi, asompa sanapa kalè? Sompa pa' kalè, rèng. Sè terakhir lèma kalè nèka, ghadaballahu alaihi. Ini kisah, sè bâdâ kisah nèka. Laknatullah alayya. Semoga laknat Allah kepadaku kalau sumpahku ini salah, misal. Kalau saya ini dusta. Palèng sakonè', orèng ngandung 6 bulân, sè penting paham enga' nèka. Dhâddhi, mon sampèyan ghâdhuwân pottra nèka ghi' ta' ollè 6 bulân lebbi. Bânnè sampèyan nèka, wa ghalibuhu tis'atu asyhurin. Biyasana orèng ngandung nèka 9 bulân, biyasana 9 bulân lebbi. Wa aktsaruhu arba'u sinin, dhinèng palèng bânnya' ngandung nèka 4 taon. Nèka jhughân anu ghi, bi' kaulâ jelasaghi malè tako' bâdâ kejadian, guys. Orèng ngandung nèka palèng sakonè', palèng bânnya' 4 taon. Misal la, misal la nèka. Sampèyan tadâ' omor. Rajina sampèyan nèka èdina'aghi bi' sampèyan. Ta' alakè. Rajina sampèyan nèka ta' kè-lakè selama 2 taon, misal. Selama 2 taon ta' kè-lakè. Pas ollè 2 taon alakè. Alakè. Lah, sè ngalakè nèka pas ngandung. Artèna ca'na lakèna, "Dhu, jhâ' mè' ngandung, Lè'." Lahir nèka dâri lakè sè nomer 2, nèka. Dâri lakè sè nomer 2, ollè 5 bulân nèka pas rembi. Sè jelas nèka bânnè ana'na lakè sè anyar. Dâ' nèka. Ana'na sapa, yâ? Ana'na lakè sè matè. Ghi, jhâ' nya'-tanya'an bi' sapa, ta' ollè nya'-tanya'an nèka. Dâ' nèka. Karena apa? Karena masih ihtimal dâ' dia punya intisab, anak ini masih intisab ke suaminya yang meninggal. Karena lahirnya dari suami yang meninggal, ini masih dalam masa 2 tahun setengah, misal. Nèka. Kenapa? Oh, arèya ghi' bisa intisab kassa'. Ghi' bisa nèka. Nèka jhâ' popo soro ngaku bi' sapa jhâ' nèka. Orèng soro ngaku zina kan ta' ollè. Dhâddhi zina nèka, kalau memang tidak memungkinkan, memang harus itu baru intisab ke sapa. Mon ghi' bâdâ ihtimal intisab, maka intisab kepada yang halal. Mon ghi' bâdâ ihtimal intisab, maka intisab kepada yang halal. Otabâ orèng nèka anu ta' ghi, kadi ghellâ' nèka, kadi ghellâ'. 2 taon ta' alakè. 2 taon ta' alakè, lakèna sèdhâ. Pas sang alakè polè la temmo ngandung rajâ. Nèka ta' ollè terrossaghi bi' sè lakè' kan sanèka. Bâli' hèdhâ kadi ngandung. Iyâ, engko' ngandung. Ngandung bi' sapa? Ta' ollè nya'-tanya'an. Nèka èangghep ngandung bi' lakèna sè ghellâ'. Berarti eddhâna nèka tunggu nèka eddhâna nèka. Jadi, sang alakè polè tunggu selesai melahirkan. Dan nèka. Oh, nèka sang lahirraghi baru èlanjut, nèka. Kalau terjadi sudah kawin, kan? Ada kata lagi dulu. Ah, kalau terjadi sudah kawin, maka otomatis furqah nèka. Otomatis dia harus pisah. Ki. Èngghi. Dântè' anu, dântè'. Jadi, Oke. Nah, wa aqallu zamanin nifas, dhinèng palèng sèko', palèng sèko' nèng zaman nifas lahzatun, panèka salahzah, sakaluwaran. Salahzah nèka sacopa'an. Sacopa'an. Dhâddhi nifas nèka begitu bâji' keluar, pas keluar, jrut dan nèka. Nèka berarti dârâ nifas. Mon ta' keluar sakalèan, mon ta' keluar sakalèan bânnè nifas. Nèka. Berarti dia melahirkan tanpa nifas. Bâdâ istilahna tetep bâdâ nèka, orang melahirkan tanpa nifas nèka bâdâ. Iki termasuk Siti Fatimah kan memang ta' haid, ta' nifas nèka lho. Itu contohnya bahwa wiladah bila balal. Melahirkan tanpa nifas. Nah, sakaluwarra dârâ gitu. Dâri lahir lebih setengah bulan. Oh, èngghi pagghun nifas. Pagghun nifas nyaman èngghi. Karena wa ghalibu arba'una yauman, biasanya nèka 40 arè. Dhâddhi mon lahir ta' keluar, ollè sebulan keluar, ghi nyaman nifas. Aktsaru sittuna yauman. Nah. Sampun kalabân palèng sakonèng masa hamil kan itu 6 bulan. Berarti menanti orèng keluar biasa oleh 4 bulan, berarti nifas ya? Orèng binè' kan hamil palèng sakonèng 6 bulan. Terus oleh 4 bulan hamil kan itu, anu bisa, rabu aja. Kenapa tak bisa yang Nèka menurut pendapat ulama, nèka, manabi keluar sikat, nèka istilahnya sikat, nèka walau sikton nèka tetep èanggep dârâ nifas. Dârâ nifas. Fa in abarad dam aktsarahu, manabi dârâ nèka melebihi palèng bânnya', palèng bânnya' zaman, palèng bânnya' zaman haid 15 arè. Palèng bânnya' zaman nifas 60 arè. Mon nèka bânnè nifas berarti. Bânnè haid berarti. Napa? Fahuwa istihadatun, nèka berarti dârâ istihadah. Dârâ istihadah, ngghi. Wal mustahadatu, dhinèng orèng binè' istihadah, kat tahira, panèka akadhi orèng soccè, fi wujubis shalat, è dâlem wâjibbhâ as-shalat. Cuma istihadah nèka wajib. Napa wajib as-shalat? Bisa èkabâlâ tèdung orèng istihadah? Ngghi bisa, karena istihadah nèka kat tahir. Kecuali istihadah nèka la kissa, ca'na ghulâ kissa. Istihadah mutahayyirah. Lah nèka memang ruwet. Mangkana, kodhu andi' catetan malè ta' dhâddhi mustahadah mutahayyirah. Illa annal wajib 'alaiha, angèng songghuna sè wajib 'alaiha atas mustahadah, panèka an tatawaddo'a, panèka awudu, likulli faridatin, sabbhân-sabbhân salat fardhu. Orèng istihadah nèka wajib wudu, bân abhâjângnga wajib awudu. Bân abhâjâng wajib awudu. Awudu bilâ? Ba'da ghaslil farji, saamponna maso'è farji, wa syaqqi bân notobhi farji, bihirqatin kalabân kain. Kalabân kain. Dhâddhi, mon orèng istihadah nèka carana awudu nèka èberse'è ghâllu farjina, marè berse'è èsompet bi' kapas, marè sompet bi' kapas ètalè'è. Mon mangkèn kan la bâdâ Softex nèka, bâdâ Softex. Sompet bi' kapas, pas èsoftex. Nèka carana wudu orèng istihadah. Bân awudu sanèka, bân awudu sanèka. Bân wudu bilâ? Bân wudu nèka setiap mau sholat. Setiap sholat dia wajib wudu. Dan wudunya harus didahului dengan membasuh farji dan menyumpet farji. Menyumpet farjinya. Dan untuk pakai Softex harus ada kapas itu dulu. Èngghi kodhu bâdâ kapas. Tetep kodhu napa? Kodhu syad nèka. Dhâddhi kapas kodhu èpamaso' nèka. Kodhu sompet. Wala tajma' baina fariidhataini bi wudu'in wahidin, bân ta' ollè ngompollaghi, ta' ollè mapolong pasèra mustahadhah, baina fariidhataini, antarana duwâ' fardhu, bi wudu'in wahidin, kalabân wudu. صل وسلم دائما أبدا.